devotion hili ina teomeikha share sākhangai chiva, Varivarana awui naongarābingli mavātmilākmana kajiwui maramli share sāngaiya. Chi portion hi Psalm number 23 wui eina khuishokngaiya. Psalm number 23 hi iwui vangva leishilāk kahaiya chapter akha ngasāya. I kala iwui shimkhurwui vang, kala iwui mirinli ina hi pāmamālaga ringda khalei hili, iwui mirinli kachangkhat mashungna haoda, Psalm number 23 hi kayākha mathāhaokhala kaji hi phaningkhuilaga aja devotion li ina share sākhangaina. Psalm number 23 verse 1 li hāngkahai hi, Prohona iwui homkhamiya ngasāhaoda ili mavātngasakmana kaji hi zangda lei. Ithum Varivarawui naongarābingli, ali shaida kharingbingli, iwui kahoma, Varivara hi iwui kahoma sāhaoda, kachangkhat mavātmi kachangkhatmana kaji hi ina theishingkhui. Khiwuivang khala jiakha, thang kachida ithumli ning machotngasakmana, ithumwui darkar chi mi. Chi i khalattawui mirin, Varivarali shaida seihā sāda kharing chitharan, thangthangwui darkar ana mavātmimana. Chiwui eina ngasoda verse 2 li pākha ana, ili wonui katim pamli ngayaipi ngasaka, ana ili nimshimri kahai tara pamli thanvāmi, i manglā ana shirin miluishita. Amingwui vang ana ili khamashung khangarong shongfali thanzatmi kaji hi. Ithumli Varivarana ngasāmkhui khangasak, nimshimri kahaiya tara pamli, kala wonui katim pamli ngayaipi khangasak, mang khangasak, zā khangasak chi, ithumli thang kachidawui mirinli iwui manglā shirin khami, kala ithumli chichomri eina mirin ring khangasak, ngayaipi khangasak, ngasāmkhui khangasak, ningli chingri kahai khami, peace of mind khami chi ithumli hina matuimi. Kala hi Psalm number 23 li verse 2, 3 li hānghai hi kayākha mashungkhala, thang kachidawui mirinli mikumo akha sāda ithumwui khangui khalanla leiya. Varivarawui makapen sākahaila leiya. Kha thang kachida ithumli Varivarana ithumli iwui manglā shirin miluishita kaji hi Psalm number 23 hi aja devotion li ina hi matailāk eina share sāngaimei. Hi kayākha mathāhaokhala, Vareshina ithum saikorawui vang, ina ningyāng kaung thāda ithum katongawui vangla ningyāng kaung chapter ngasālākra kaji hi hāngngaiya. Laga ithumna verse 4 li katā chitharan chili, ina kathi khayili zatlala mangachee jida, nawui khamsui leicheina ili ninglum ngasaka kaji hi ithumwui vang kayākha thāda mashunghaokhala. Vareshinao akha ngasāda Varivarali chihānda kharing chitharan chiliva, kachot kachāng kharā chitharan, khangachee khangacham kharā chitharan, ya Varivara da phaningkaung chili Varivarana kachangkhat ngachonmi. Chi ithum saikorana shitkasangnao avāvali ngahānshi chiva, ya Varivarali seihā sālaga, Varivarana matakhak eina thāda ngahānkāmi kho kaji hi ithum katongana khararchan leisāra. Ili hānglu jilala iwui khararchan leisāra. Kha ina shilāk kahaiya devotion li khararchan chi kachungkha chi mahāngrarmara. Kula shihaoki kaji, thiki kajiwui eina Varivarana kanshok khami, kongrui kapaiwui eina, accident tākapaiwui eina, thikapaiwui eina Varivarana kanshok khami. Thāda hānglu jishi chi khararchan kachungkha leiya. Chieina atam akhali chikathā kachot kachāng kharā chitharan chili, ya Psalm number 23 verse 4 hi iwui ningli phaningunglaga i khalatta recite sāya pai. Laga china ili ninglum khangasak, hikathā mirin hila samphanga. Chieina ina ya kaphā yaokahoma Jishuna ithumwui yaokahoma, iwui yaokahoma sākhami hi kayākha ringphāhaokhala chang, kayākha ninglumhaokhala chang kaji hi phaningkhui ngasaka. Chieina aja devotion li ina nganāda khalei saikoralila hi phaningkhui ngasakngaina. Kachangkhat Proho Jishu Khristana nawui yaokahoma sāda leiakha, iwui yaokahoma sāda leiakha, a china ili kanmilāk kho, ili kahoma china ili kachangkhat hommilāk kho, awui khamsuili china ili ninglum ngasaklāk kho kaji chila phaningkhui ngasakna. Chieina ngasoda ithumna verse 5 li kapā atam chitharan chili, yangkashibingwui mangāli nana ili kashak kazā ngarānmi, ikuili nana thao neomi, iwui tengkot mitsamiya ji. Psalm number 23 wui verse by verse pātākha, verse 1 jiakha mathāmei, 2 kha mathāmei, 3 kha mathāmei, 4 kha mathāmeilui, 5 tākha mathāmeilui. Khetkhavai akhala maleimana. Chieina hi, Vareshina ithum saikorawui vang hi sokhami ngasālāksa kaji hi hāngngai jina. Khiwuivang khala jiakha, okathui morei pamli okthuihaoda makaphā chipi china ithumli yansaida, yangkharingda, kula kashili konglui khavai da sāshon sāthai. Kala ithum mikumo khalattanala, ithum yuishi yangshi khangarok kha Varivarana kahāng chi, yangkashiwui mangālila, ili nana kashak kazā ngarānmiya kaji hi Varivarawui tuina ithumli kapihaida lei. Kala Varivarawui tui hiva promise na. Kaphā yo kahoma Jishuna, ina hithāda sāmi kho kaji hi shitkasangbingli awui promise khamina. Ina shitkasanga ithumbingna mashunga kaji hi proclaim sāki kajina. Chieina aja Varivarawui tui hi mashunga kaji hi inala proclaim kasāna. Kayākha mashunghaokhala. Ithumli Varivarana thangkhanida kashak kazā mavātmimana. Yangkashi kayākhawui lungli kachot kachāng kayākha leisālala, makhumngasakmana, mavātmimana. Kala ikuili nana thao neomi, Varivarawui sokhami hi, thao neokhami hi Varivarawui sokhami ayur akhana ya. Nana Varivarawui sokhami hi ithumli thangkachida mavātmi kachang makho. Apong aning anang, ithumwui manglārin, ithumwui ministry li lapai, ithumwui thangthangwui kashak kazā kazāli lapai, ithumwui thangthangwui pheikārli lapai, ithumna thangthang naongarāwui taka, shimkhurwui takali lapai. Varivarana mavātmi kachangkhatmana, awui sokhami chi heiromilāka, somilāka. Ithum sokhami hi, ithum avāvana, Prohowui yaonao sāda khalei ithum avāvana machuk khayang chitharan chili, Varivarawui sokhami hi shān akha, kateo khare mateila ithumna kashān chitharan chili, shānda makup china. Kha ithumna kateo khare chi mashānkhuitheila, Varivarali complain sā, Varivarawui sokhamiva mashān, chiakha ithumli sokhami hi matheimara kho. Mashānthuda sokhami chi malaihaora. Kha ithumna maringkaphā chitharan, ithumli kachot kachāng kharā chitharanva complain sāngaira, sokhami pava malaihaora. Kha verse 5 li hāngkahai thāda, ithumna awui sokhami thangkachida table li ngarānkhami, thangkachida ikuili thao neokhami awui sokhami hi ithumna avāva shānkakhui chitharan chiliva shānda makānmana. Kachangkhat ngaromi kachanga, heromi chieina, iwui tengkot puithimiya kaji hi kayākha mashunghaokhala. Iwui vangva Bible hi pākhangai pā, ringphākhangai ringphā, leishikhangai leishi, kala mashungkhangai mashunga. Aja i kala iwui shimkhurli Varivarana somida khalei hi shānda makān kachang makho. Tengkot puithimida overflow sākhami chi, "My cups runs over" kaji hi mashungna phunghaowa yang. Ya, Varivarawui nao, ya, O Varivara, nawui nao kasā, nawui yaohomphungwui yaonao kasā hi kayākha ringphāhaokhala chang kaji hi iwui mirinli machuklaga Varivarali ningshida marar kachang.